saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya kĩoko kyaku nĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Nĩtawa Steven Mwema. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩ Wakatatũ wa matukũ 18, mweinĩ wa thanthatũ, mwakanĩ wa 2025. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, na twambĩĩa kwa kũnengeleelya maũvoo. Mũndũ ũmwe nĩwaathiwe nĩ volisi vala ũendee na kũiitĩwa sivitalĩnĩ ũmwe e nthĩnĩ wa hali nthũku kavindanĩ kala ũkitanĩiw'e maandamanonĩ ma kũsukumĩĩa mũnini wa Inspector General wa volisi Eliud Lagat etie wĩa na aisikatĩwa mavĩtyo ma ũaani kotinĩ kumana na kĩkw'ũ kya Albert Ojwang kyumwa kĩmwe kĩvĩtu. Maandamano ma mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩmalikile kĩko na ndaka ĩtina wa kũlikĩlĩĩlwa nĩ mbũlĩli ila siũthyũũka katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi ikuĩte mĩio myai ya kaũ syĩvo nzũma, o na ivanga na kũtelemya ene nthĩ vamwe na kũtwaĩsya ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ kya vinya syunĩte nguma na ngatho kwa masyĩtwa ma ateti ana. Volisi ũla ũtwaĩsye kĩko kĩĩ nĩwĩkĩiwe mbĩnĩ na nũkũthakw'a kotinĩ nĩ kana kũsũngĩa makoani asu. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mũndũũme ũũ na ũla ũkũtesaa mask eethĩĩla kasilanĩ ka vakuvĩ na kĩkw'ũ ĩtina wa asikalĩ aa elĩ kwoswa mũthenya kĩte me vidionĩ maimũvũa na ĩtina ũmwe kũmwatha ĩmwe kwa ĩmwe vate tei na kũmũtia na maũmĩsye mai, vala livoti ya Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja yĩkũweta ndanatiwa nĩ thayũ ateo aendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta. Ayumanĩa kĩko kĩĩ, IG Kanja nĩwaweta ovisaa ũũ wa volisi nĩweekĩwa mbĩnĩ vala vaumya mwamũlo asikatwe kotinĩ na mĩtũkĩ. Na o na kũtw'ĩka ve na vitii wa ene nthĩ kũtwaĩĩsya maandamano aa ma kũsukumĩĩsya mũnini wa IG Eliud Lagat atie wĩa na aisikatwa kotinĩ mavĩtyo ma kũmũkonany'a na kĩkw'ũ kya Albert Ojwang kyumwa kĩmwe kĩvĩtu. Timu kubwa! Timu kubwa! Timu kubwa! Timu kubwa! Timu kubwa! Timu kubwa! Kĩwanza katĩ wa mũsyĩ ũũ wa Ilovi nĩkĩlikile mĩkola. Nguthu ya mbũlĩli nĩyo yeetawa Town ũmũnthĩ kũtwekya ĩtambya o na yĩmwe ya mĩatĩanĩo ya mũuo yĩitwaĩw'a. Tumecontrol. Tumecontrol. Waonyeshe huko juu ni tao. Waonyeshe huko juu, waonyeshe huko juu. Tao kumenyoroka. Kazi iendelee. Mbũlĩli ii nĩ ila syĩkuĩte nzũma na mĩio myai syĩ na ĩvinda ĩnene kũtwaĩĩsya ũng'ei na kũvuluka mũuo wa ene nthĩ, vala syathiũũka syĩandatũĩte kona syonthe sya CBD, inĩte myalĩ ya kũkathĩĩa ateti ana. Kazi, kazi, lazima kazi ifanyike. Sisi tunalinda kazi. Tunalinda mji wa Nairobi. Tunalinda gavana. Ukiguza gavana, umeguza sisi. Kila mtu lazima afanye kazi. Tuko hapa, kila mtu afungue kazi. Kazi iendelee. Tumekataa hiyo. Kazi iendelee, mabuda. Kazi iendelee. Na yu IG Douglas Kanja eweta mbũlĩli ii syĩ na ũseseei wa volisi, na ũkunĩkĩli nĩwambĩĩa kũsiĩmana na mbũlĩli ino, no kana kũsyosea matambya mai ma kĩmĩao. Kuma va mũsyĩ Nairobi, ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũsonga na mbee, mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩ ũtũlile mũtĩ vanene kũkwatwa na kũawa kwa mwalimũ Albert Ojwang, aiweta kana aa nĩ matĩsya na wia ũendee kwĩkĩwa ene nthĩ na kũmasukumĩa kũlea ũkũlya na kũkitĩa aki syoo. Aineena mũthenyanĩ wa kĩsomo kĩwanzanĩ kya Kirogo wadinĩ ya Wangu, Nyoro nĩwaumisye wĩtano kwĩ atongoi kwĩtĩkĩla mavĩtyo na kũnenga Akenya ũthasyo wa kwĩyĩelesya vate wia. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Oneenea wodinĩ ya Wangu kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Kiharu, mũyumbe wa kĩsio kĩĩ Ndindi Nyoro nĩwaumanĩa kwa vanene syĩko sya ũaani ila syendee va nthĩ ya Kenya na vala mbingĩ syũtwaĩĩswa nĩ maovisaa ma ũseseei. Nyoro aweta kĩla mwene nthĩ ta wĩna haki ya ũneena kwĩanana na katiba ka nthĩ ĩĩ. The lives of Kenyans is sacrosanct. And as a leader, either elected or appointed in any position of government. It is the right of Kenyans to give their voice about the conduct of your office. They may criticize you because you are in a public office. It is despicable ya kwamba Mkenya anatoa malalamishi ati kurudisha mkono, serikali inaondoa maisha ya huyo Mkenya. It is diabolical. It is very wrong. Na tunasema hawa watu wote, watu ambao wako kwa positions ya uongozi, we must respect the lives of Kenyans. Akumanĩa kũawa kwa Albert Ojwang, Nyoro nũkũweta wetha mũtongoi ndaũmĩĩsya kũkosoa nĩ ene nthĩ ta waĩle kwĩvetanga ũtongoinĩ. Na hii mambo ya kutisha Wakenya lazima ikome. It has to come to an end. If you feel the heat is too much when you are in a government office, you don't want to be criticized, you don't want Kenyans to give your opinions about your conduct, safari ni moja tu. Sio Mkenya atanyamaza, ni wewe utaondoka kwa hiyo kiti. And not, let no one think, wacha mtu yeyote asifikirie ati vile walikuja wanatishatisha watu kwa viti, wanaweza tisha sisi. No one, mtu asijidanganye hata siku moja. Tumeona mengi. Tutaongea mambo ya nchi na lazima tutetee Wakenya, na hiyo sio tafadhali. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũsonga na mbee, kyama kya Wiper nĩkĩnthĩnĩtye mũno nĩ ũneeni wa spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo Katisya, vala ũkũelesya kana kyama kĩĩ kĩla kĩtongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kĩendee na kũmũvangĩa ũndũ kĩũmũvetanga kĩvĩlanĩ, ĩndĩ aweta ndetewa wia nĩ mũndũ o na wĩva, vala wenda kyama kĩĩ kĩmũnenge ndaĩa na kĩimwĩtya ũekeo. Aineena na kĩsese kya Mũtongoi TV, Kinengo yĩngĩ nũthingĩlĩĩle kana aendeea kũthũkũma na silikalĩ nene na ĩla ya kaunti ya Kitui kĩeleelonĩ kya kũmũthũkũma mwene nthĩ. Joseph Kĩtheka, tũelesye. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo Katisya, nĩumbũla kana kyama kya Wiper nĩkĩendee na ũvanga ũndũ kĩmũvetanga kĩvĩlanĩ mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wake kũtambũka State House e mwamba na atongoi angĩ kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vaa yathana kũendeea kũkwatĩanĩa na silikalĩ ya President William Ruto. Kĩama kyao kya Wiper kĩla nĩnengete ndaĩa mũno kĩendee kũvangĩĩa kũmbumya. Ĩndĩ menda shortcut, mona yu ati yu, maendie makenga nĩ wakili, wakili ũsu navutwa wĩa, by the way, ndesĩ kĩla ndesĩ. Nyie nĩ wakili. Endie makenga amea ati ve shortcut ĩngĩ, twamũveta kĩamanĩ, automatically nĩwauma kwĩthĩa speaker. Nyie speaker ndianominatwa nĩ kĩama kya Wiper. Ona ngaamũa kuma zo Wiper zo nĩke kĩamanĩ, no nume. Na ũkaendeea kwĩtha Na ngwendeea kwĩtha speaker. Na kĩla mũndũ nĩwĩsĩ kana State House nĩ government office. Yes. Ti party office, ti ofisi wa UDA. Nĩ ofisi wa mũsumbĩ wa Kenya. Na nyie ta state officer kana mũthũkũmi wa serikali, kwĩtha mũndũ wothe mũsakũe na osaa mũsala wa serikali, ũsu nĩ public officer. Group ya WhatsApp ya Wiper NEC, ĩyo ĩnumiswe, na my colleagues pia kĩũsa nĩumiswe. Aineenea vaa Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Kinengo nĩwavĩĩa ĩtheka valũa wa kyama kĩĩ, ũla ũnamwendie anengane itumi syake sya kũkwatĩana na silikalĩ nene, vala waweta kana nĩ valũa ũte na mũsingi o na ũmwe, na we ta memba wa kyama kya Wiper ndethoew'a wia nĩ mũndũ, na aendeea kwĩkala kyamanĩ kĩĩ nginya yĩla ũkwenda. Kĩkatiba, Article 38 ya katiba ka Kenya, nĩ memba wa kyama kya Wiper. Na ve mũndũ endelemya wakili wa kyama kya Wiper, kitũ kya Wiper, ũla advisie kyama kĩmbandĩke valũa ũsu, ele kũvutwa. Kĩndũ kya mbee, ĩkũlye, what is a show cause letter? Show cause, nĩ valũa ũsu nandĩkĩwe ĩthĩa ya kyaũ? Show cause. Show cause ĩthĩa labda ũla mũndũ wakwandĩkĩte, nũkwona? Ũkakũlya nĩkĩ ũtaneka ũndũ waĩle kwĩka kĩwĩa. Vai vandũ kyama kya Wiper kyaandetheesya ngũtw'ĩka speaker wa Kitui County Assembly. Ũsu nĩw'o ũkweli. Kyama kya Wiper kya supportĩte the former speaker. Na mbika ona members metwa ovisinĩ wa kyama, mewa mũkũnĩa ndoto. Nũkwona? Ona matĩĩwe mbika Kitui, matĩĩwe ũkw'o mewa ũw'o tũmũkũnĩa kula. Ĩndĩ ma MCA ma Wiper ala mangũnĩa kula nĩ mũvea mũno nũndũ mo matũmĩie right yoo ya kĩsiasa. Valũa ũsu nũũsũngĩa? Nũndũ nonie wanengwa timelines. Kĩsheria, nũndũ nĩ wakili, Nĩmelĩsye nĩme, I think mwandĩkĩa the wrong person. Matofautishe Kinengo ta memba wa Wiper na Kinengo ta speaker. Kĩama kya Wiper kĩnenge speaker wa Kitui ndaĩa. Speaker wa Kitui ongamĩe ma MCA ma kyama syonthe. Nĩngwenda kwanza membĩte wekeo. Na makwĩtya ma MCA ma Kitui wekeo. Nũndũ wa kũnenge matharau, makwoni matharau speaker woo. Aielesya ũndũ kyama kĩĩ kĩtongoew'e nĩ Kalonzo kĩmũthĩnĩtye, Kinengo nĩwaweta kĩtumi kya kũthi mbũmbanonĩ sya silikalĩ na kũlea kũthi ila sya Wiper nĩ kũlea kũthokw'a. Vaa ainengana ngelekany'o ya ũmbano wa Mũna kũya Tsikuru, na vala waweta ndanaĩ mũthokye na ĩngĩ nũnaumangiwe. Kĩama kya Wiper kĩnzĩnĩtye mũno. 2016, inalikie kĩamanĩ kya Wiper, na ĩvinda yĩu kwanza, kana ũtw'ĩke life member wa Wiper 400,000. Nathi noosa loan kwanza, na ndiĩ na wĩa. Neva 400,000 kana nĩtw'ĩke life member. Nũkwona, kĩamanĩ kya Wiper ngauma nenda, ve mũndũ akandũngya. Mbũmbano ii sya serikali syĩ katika public place. Nũkwona, syĩ mĩsyĩ kwa andũ. Nũkwona, ũkwĩ Erastus ndio kwaku ũtenzoketye. Ũmbano wa Mũna wee mũsyĩ kwa party leader witũ wa Wiper, mũsyĩ kwake. Ũmbano waĩ. Na nyenda nzokya. Ndwaĩ mũthokye ũmbano. Eka ndiye mũthokye. Aya, ala me MCA methĩa ũpande wakwa, Mheshimiwa Kalenga na Mheshimiwa Kabilisi, mendie mate avoku malungwa. Lakini no wakĩw'e. Malungilwe, yes. Yu ũketha nendie, ngalungwa mbee wa andũ makwa. No kũ mũsyĩ. Si kũtĩ kũ mũsyĩ. Kwĩ mũsyĩ, kwĩ. Actually, more than 60% ya ala andũ ma Tsikuru me vu, na andũ ma kwakwa. Na pia neesĩ kĩla kĩũthi vo, kĩla kĩũthi kũnena vo. Ikwĩthĩa andũ makuo kuma Masaku, angĩ mauma Makueni, angĩ mauma na kũno kwasa, mawa kũmbumangĩa mũsyĩ. Ndũvũye kana kũopia, onetha nĩ kosi ata. Ũkw'o andũ ma Tsikuru, o ũndũ masyaie Kalonzo wa Musyoka, no masyaie Kinengo akatĩsya. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya kana ndeĩtĩkĩla kũthimwa kwa tamu ila ũkũsumbĩka, ĩndĩ kwa wĩa ũla ũkwĩthĩwa athũkũmĩte mwene nthĩ wa Kenya. Aineena ĩvindanĩ ya kũvingũa kyathĩ kya kelĩ kya Kenya Urban Forum kĩla kyatwaiw'a, kana kĩla kĩtwaiw'a Naivasha, kauntinĩ ya Nakuru, nũkwasya kana nũkwĩkĩa mũsingi mũseo wa nzyawa syũkĩte vaa Kenya. Caleb. Nthĩnĩ wa ũmbano wa kelĩ wa Kenya Urban Forum, ũla watwaiw'a kũya Naivasha, kauntinĩ ya Nakuru, Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta kana vai mũndũ waĩlĩte ũmũkũmĩa na ĩvinda yĩla ũkũnengwa kana tamu ila ũkũnengwa kũthũkũma ta mũsumbĩ. Ĩndĩ nĩ mawalyũku ala ũkũete, na ti kwondũ wa nzyawa sya oyu, ĩndĩ nĩ nginya nzyawa sya ũnĩ. I will not allow anybody to define me in terms of time and terms and elections. No. This project is not about how many terms you serve or which elections come this way or that way. I want leadership in Kenya to be defined by how much impact we are making, how much transformation we are undertaking, and how good a foundation we are laying for generations to come. That is what Kenya should be defined. That is how leadership should be defined in Kenya. It's not how long you serve. It is not, you know, all about those things. It's about how much of a difference are you making? How much of an impact are you making? How much transformation are we undertaking? And how solid a foundation are we building? Not for tomorrow, not for the next election, but for the next generation. Nĩwenda ndongoi kwĩyova kavyũ kũlĩ na kũthũkũma mwene nthĩ na kũweta kana mbika ya vau nĩmanangĩte masaa maingĩ kũneenanĩsya mwaka wa kĩsiasa wa 2027. That is my focus, and I want to encourage all of us as leaders to focus about the future. We have wasted a lot of time. We have wasted eternity chasing the next election, chasing the next most popular thing, and in the process, our country has suffered. We are going to change that trajectory by God's grace, and this country is going to go places. I am very happy to preside over the transformation of our country, and I want to encourage us to be part and parcel of this transformation. Nĩwanengane ngelekany'o na mĩvango ya waki wa nyũmba ũla ũendeeye isio syĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya, Ũmbano ũũ wĩetete vamwe ndongoi ta director wa Vengi wa Dunia Kimyao Fan na gavana wa Nakuru Susan Kihika. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ĩkundi ya ADA, kana Agency for Disability and Development in Africa, yĩ mũamba na ene ianda wĩvo mũvea wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ nĩmatwaisye ũkunĩkĩli o vamwe na kũandĩkĩthya andũ ala me mamutha me mwanya nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo. Ovisa ũla ũtongoesye ĩkundi yĩĩ aiweta kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũvikĩa syana nini ila italika masukulunĩ kumanwa na mathĩna ma mamutha ma mĩĩ yoo, o vamwe na ene nthĩ ala mataaĩsa kwĩyandĩkĩthya kwondũ wa kũitwa kana kũtetheka, kũkwata ũtethyo ĩũlũ wa mĩĩ yoo. Ĩseso yĩĩ ĩtwaiwe nthĩnĩ wa ilio mbunge nyanya sya kaunti ya Masakũ, vala ene nthĩ ala me mamutha me mwanya meũkũlw'a kũendeea kwĩyumĩlya, o tau asyai maithuthw'a kũeka kũvitha syana ila syĩ na mamutha me mwanya ateo masyumĩlasye kũkwata ũkunĩkĩli na ũtethyo. Boniface. Kwĩanana na Susana, ũmwe wa maovisa ma ĩkundi nĩwaweta kana ũkunĩkĩli ũyũ matwaisye me mũamba na ene ianda angĩ, na kana kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a ala me mamutha me mwanya nĩmalika masukulunĩ, kwĩthĩwa aingĩ ma amanyĩw'a aya mataendaa masukulunĩ kũkwata maũvundĩsyo kĩvathũkany'o nĩ kwĩthĩwa mena mathĩna mamakwete. The reason why we are here in Machakos, Kangundo Level 4 Hospital Machakos, is to carry out assessment for both medical and education, mostly for children, but also with adults that are lacking maybe national IDs or cards from National Council for Persons with Disabilities. Here with us, we have other stakeholders. We are not working alone. We are working with KISE, Kenya Institute of Special Needs Education. We are working with CRCs. We are working with the National Council for Persons with Disabilities. We are working with doctors within Machakos, with CSOs, to make sure all the learners or all the children that are not in school can be able, their needs ama gaps can be able to be identified and properly placed in public schools for quality education. We realized there were fewer children with disabilities were being enrolled in schools. And when we did research, it was like they were missing assessment. It's through these assessments that the gaps ama the needs are identified, and then the intervention, and after the interventions are being done well, these children can be properly placed in schools for them to access quality education. Aendee na kwongela kana vata woo mũnene nĩ kũsisya andũ onthe ala mena mamutha me mwanya na kũmanenga ũtethyo ũla matonya. Ateo kwa oyu mambĩte ũnenge ũito syana sya masukulu kwĩthwa mathyũũkie kaũndĩnĩ syĩ kĩvathũkany'o yĩvo ya Masakũ na kũmanya syana ila syĩsĩlĩte mathĩna kĩvathũkany'o. Our main focus is inclusion. Inclusion for all persons, regardless of their disability ama inability. But now, the reason why we are here is to focus, the focus is on children, those children that are not accessing school within Machakos County, because it's where we are implementing a project that is called inclusive education. Ũngĩ nĩwaweta kana amanyĩw'a ala me mamutha me mwanya nĩmaselewa kana kũvĩtwa nĩ maũndũ ma kĩsomo, kwĩthĩwa asyai kana ala mekalaa namo mavithaa. Most of parents ama caregivers, they hide them. They don't come out to bring these children to, some still believe in these myths, maybe they are bewitched or something like that. So what ADDA does, we sensitize the schools, the communities through Organization for Persons with Disabilities to make sure they pass on this information. And every parent not to hide her child or his child, because these children are like any other child and they deserve to be known and they deserve to be recognized and they deserve to be educated like any other child in Kenya. And again, the parents who have these learners or these kids should not be afraid of showing them up because they have abilities. Ĩseso yĩĩ ĩngĩ yĩ kĩeleelonĩ kya wĩthĩa kana andũ ala me mamutha me mwanya nĩmeyĩandĩkĩthya no kana makwatae maũtethyo kuma kwĩ silikalĩ na kwĩ makundi angĩ ma kĩene. Whereby everyone should be assessed and get the certificate from the National Council for Persons with Disabilities. As to why we want everyone to be assessed and be registered with the National Council is because we have some benefits which come from the National Council and from the national government. And we have organizations which work with us, with the CBOs, we have ADDA. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Kangundo nyie nĩ Tomboni Mutisya. Kĩthitonĩ kya kũola ũkya na mũnyao ila syĩthĩĩtwe syĩothotheea amanyĩw'a ũkola masomo, ikundi ya ũthoosya wa kĩthangathĩ ya Kikwamu Environment Conservation kuma Kĩthumula kwa Mũtonga nĩ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua nĩyaumya ũtethyo wa lĩu kwa sukulu 10 sya mũsingi isionĩ isu. Mwene kĩvĩla wa ikundi yĩĩ, Mwandu Nzula, nĩwasya kana ona kũtw'ĩka nĩvethĩĩtwe na kĩlĩso mĩaonĩ ya ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ, nĩmeyũmbanĩtye kũatĩanĩa na silikalĩ kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Onesmus. Kĩkundi kya Kĩkwamũ na kĩla kĩkũnaa viasala wa ũthoosya kĩthangathĩ kuma Kĩthumula kwa Mũtonga Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, kwĩ ũmũnthĩ nĩkyumya ũtethyo wa kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ 10 ta nzĩa ĩmwe ya kũkwata mbau kĩsomo na kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmekala sukulu ĩvinda yonthe. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa kĩkundi kĩĩ, nĩmaweta kana mũnyao na ũkya mwingĩ kĩsionĩ kĩĩ wĩthĩĩtwe ũivinyĩĩa amwe ma amanyĩw'a na kũlea kũvika masukulunĩ vala moonie wĩ wa vata kwosa imwe sya ilovia sya kĩkundi kĩĩ na kũthooa lĩu na kũnyaĩĩkya masukulunĩ. Ũmũnthĩ nĩtweethĩwa vaa kwa Mũtonga twĩnengane lĩu wa sukulu 10 ila tũnoonie tũtetheesye syana sya sukulu na ĩtangi yĩmwe ya DO ya lita 10,000. Isu nĩla inoonekie nĩ Kĩkwamũ twekala nthĩ ta nzama na twasamany'a na twoona ũu waĩlĩte. Nĩtwanengane lĩu ũsu, twanengane mbemba makunia 30, twanengane mboso makunia 10, twanengane mauta lita 50, na twanengane myũnyũ kĩla sukulu, na kĩla sukulu syĩ 10 syĩ na mũnyũ ũmwe ũmwe. Kĩkundi kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩikwata mbau kĩsomo, vala yĩngĩ kĩnanenganie bursaries kwĩ amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mbinyĩĩe kĩũkwati, vala amemba makyo maweta kana kwĩsĩla ũtandĩthya ũũ nĩmasũvĩĩte mawĩthyũlũlũko vamwe na kũĩkĩĩthya kana mbũsĩ ila meũtava kĩthangathĩ sinavikĩa na kwanangwa. Saa hizi niko na vikundi 13 within the Tiva River Basin. Lakini nataka kuwahakikishia hiki kikundi cha Kikwamu ndio kimeongoza. Huu mchanga hautoki hapa kwa Mutonga, inatoka kwa milima huko, inateremuka inakuja hapa kwetu, ile ya hapa kwetu inateremuka inaenda chini. Alimũ ala matetheka na lĩu nĩmaweta kana namba nene ya amanyĩw'a methĩĩtwe mateũvika masukulu kumana na nzaa, vala maweta ĩtambya ya kĩkundi kĩĩ ya kũkwata mbau kĩsomo nĩ ũndũ wĩ mwanya wa kwaka ndũa na kũĩmĩa kũkĩla kwa kĩsomo kĩsionĩ kĩĩ. Shuleni tunateseka, na tukipata chakula kidogo kama hiki tunakifurahia, tunakipokea kwa furaha nyingi sana. Tunaambia walimu, tunaambia wanafunzi na wanafurahia sana. Kĩkundi kĩĩ kĩweta kana nĩkĩendee na kũkwata mbau ũsũvĩku wa mawĩthyũlũlũko, vala yĩngĩ manengane ĩtangi ya kĩw'ũ ovisinĩ wa SCC kwa Mũtonga na kwenda ũvandi wa mĩtĩ wambĩĩsye kwĩsĩla nurseries mayathana kũnengane kĩw'ũ kya kũng'ithya mĩtĩ ĩsu no kana kũalyũla mawĩthyũlũlũko kĩsionĩ kĩĩ. O na wĩ o vo, mwene kĩvĩla wa kĩkundi kĩĩ nĩwaumbũla kana mavanĩte kwaka drift ũsĩnĩ ũmwe kĩsionĩ kĩĩ metetheanĩsya silikalĩ ya kaunti ya Kitui no kana kũtetheesya kũkwata kĩthangathĩ na kũnenge ene nthĩ ma kĩsionĩ kĩu kĩw'ũ kwa vakuvĩ, o tondũ ũkũelesya. Tũnekalile nthĩ twasya twamina ũnengane lĩu ũsu, nĩtũkwenda kwaka mũng'eto mũnene ũla tũkwenda kũsapotiwa nĩ county government kana o ĩshirika yĩngĩ, onethĩa nĩ yĩĩ ya kĩthangathĩ nene ya transporters, nĩ kana twĩkĩe mũng'eto mũnene ũsĩnĩ ũsu tũkuaa kĩthangathĩ. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV nĩ Onesmus Kyalo. Nĩ kana kũĩkĩĩthya ũtheu na wa mawĩthyũlũlũko maĩlu, yu ene viasala kĩvathũkany'o nĩmendeka kũatĩĩa mũtalatala wa ũtheu kana 2021 Waste Management Act kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ wĩtano kuma kwĩ Cosmas Masesi, mũũngamĩi wa wadi syonthe sya Matũngũlũ, ayenda atandĩthya kũmantha kũndũ kwa kwĩkĩa mavuti maviasalanĩ moo, kũla maovisa ma ũthesya masoko matonya kũveta mĩtũkĩ vate kũnyaĩĩkya kĩko kĩla vandũ. Masesi aineena ovisinĩ wake aelesya kana maovisa ma inspectorate kũya Matũngũlũ nĩmekwĩthĩwa mayĩatĩĩa na kũsisya ala mate kwĩanĩsya mũvango ũũ nĩ kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Boniface. Cosmas Masesi aweta kana kĩeleelo nĩ kana nzĩanĩ ya kũĩkĩĩthya ũtheu wa mawĩthyũlũlũko no nginya ene maviasala maĩkĩĩthye kana mavuti moo nĩmekĩwa kũndũ kwaĩlĩte, na kũla maovisa ma ũthesya masoko matonya ĩthĩwa mayosa kwĩanana na mũtalatala ũla weekĩĩtwe vo mwakanĩ wa 2021. Nĩendaa ũlilikany'a andũ maitũ kana twĩ na Act ya 2021 ya Waste Management na issues sya environment ya Masakũ, ĩla ĩthaa ĩkũlĩtye mwene nthĩ w'onthe ũla wĩ na nduka, ngalĩ, aĩthĩla na bin o nini vau kwake nza, kenda ũkethĩla andũ ala maũma syĩndũ ndukanĩ, kana ethĩwa nĩ hotelinĩ kwatũmĩwa syĩndũ nĩmaia vu nza, nayo kanzũ ĩkosa vu kwakya, kana masaa ala maĩlĩte kũempty syĩndũ isu. So, kĩĩ nĩ requirement, na nĩnĩsĩ, na nĩkyo ngwenda ũmatavye na nĩmatangaase kana kĩla mũndũ wĩna nduka ethe na bin vau nza, as a requirement by the county government nthĩnĩ wa Act ya 2021 ya waste management, kenda tĩtetheanĩsye kwĩkala Tala itũ ĩ ntheu. Kũlea ĩthĩwa na mĩtalatala myaĩlu waweta kũetete mathĩna maingĩ, ona ĩtina wa maovisa ma ũtheu kwosa matambya ma ũthesya kwĩthwa kwanoo kĩla ĩvinda, kwĩthwa ene nthĩ maikya mavuti kĩla vandũ, na mũno mũno kũlinda mĩtaũ ĩla yaĩle ĩthĩwa na kĩw'ũ kĩthokoanu. Nĩtũrealize kana tũkilye twathesya mĩtaũ yitũ ũmũnthĩ kwakya, majioni ũkethĩa andũ nĩmekisye angĩ o mavuti na kwausũa. Na no nginya tũmanthe solution ya kĩkĩ, nũndũ bin ino nene iyĩsa kũwa kũũ nza wa nduka. Kwoou nĩenda ũkũlya mwene nthĩ, na ĩndĩ tũketha na inspection ya the same matukũ 19 ya ũsisya kana kĩla mũndũ nũiie syĩndũ ĩũlũ wa, nũiie bin ino nini nza wa nduka yake, tũtetheanĩsye kwĩkala Tala ĩ ntheu. Nĩneethĩiwe naweta kana Tala twĩthaa na mĩthenya ĩlĩ ya soko within the week, which is Tuesday and Friday. So, wa kelĩ, Tala yĩthaa yĩ andũ aingĩ na yĩthaa na syĩndũ mbingĩ nũndũ wa mbaa syĩndũ ii sya mĩũndanĩ syonthe syamakaw'a Tala. Na yu kĩla kĩthaa kĩ kya ũmakya nĩ kana mũndũ amina ũthoosya, mo maimanyaa ũvetanga syĩndũ isu makatia ũndũ meethĩie ve vatheu. Mũndũ amina ũthoosya atiaa syĩndũ syake na ndokĩla ithi. Ainengane ngelekany'o na soko wa Tala, ũla wetata wĩthĩawa na ĩko yingĩ, na mũno mũno ĩla kwĩna mĩthenya ya ũtandĩthya, ĩmathuthya atandĩthya kũĩkĩĩthya kana nĩmaia mavuti moo nesa vandũ vala matonya oswa vate kũmavalany'a, kĩndũ kĩla kĩetae wanangĩko wa mawĩthyũlũlũko. Andũ maitũ ala me sokonĩ ngalĩkonĩ ya mboka maiũnĩ, nĩenda ũmũkũlya kwa ndaĩa, ũndũ weethĩla soko yĩ ntheu, wamina ũmbany'a syĩndũ syaku, twĩ na bini syĩku ũtee mwĩkye, kenda mwĩthĩwa na wĩa witũ nĩwetha wĩ laisi. Kĩla ngwenda kũassure andũ ma Tala nĩ kana tũinoa, nĩtũendeea na kumya mavuti mwena kwa mwena nginya tũ make sure soko yitũ nĩ ntheu na environment yitũ nĩ conducive kwa business owners na andũ ala meũthũkũma biashara Tala. Ũtheu is a continuous process. Ti kĩndũ tũtonya kwambĩĩsya ũmũnthĩ ũkamina. Na thĩna ũla mũnene vyũ, as much as we want the market to be clean, namo andũ angĩ mendee na ũthokoani. So na no ngumya ĩndĩ nĩtavya andũ makwa ma inspectorate, no nginya tũamũke na tũyandĩka kũũ kana vaikya ũtuva ĩko vaa, vaikya ĩkya ĩko vandũ va mũthemba ũno. Kumana na kĩĩ wamenda ene maviasala na ene nthĩ ala makũnaa maũndũ kĩvathũkany'o sokonĩ wa Tala methĩwa maikwatĩana na maovisa ma ũthesya masoko, kũĩkĩĩthya kana kũina mathĩna ta aya. Itũ twamanya, na Tala tũtatĩte mũno. Tala nĩyĩthaa yĩ ntheu nowadays. Kwoou nĩenda ũmwathana tũendeea na ũvukũa kũthesya mĩtaũ itũ on daily basis. Vai w'o ũngĩ andũ ma waste management makũnaa. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Matungulu, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na nĩ mũsyaĩĩsya twĩvika vau nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, ĩtina ĩvinda ĩte ĩasa nĩngũkũetea maũvoo ala manengetwe ũito nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma kĩla mũthenya.